ja pole unellut että Japanin kanssa on varsinus. On näin ja kerran paremmin ramut kuitenkin las auroras. Ocasiones de estructura de lenguajes plus plus värmelat.開始。相手してやろう。我々はアドミラリティコードに従うだけだ。お前には感謝する。自動航行モードに行こう。自動航行モードオフライン手動航行に戻す。右舷に魚雷確認。クラインフィールドを展開しろ。左舷に魚雷確認。クラインフィールドを展開。敵艦隊が優勢。我ら霧が負けるだと。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。スモーク展開完了。
敵艦隊の勝利が目前だ。面白くない展開だな。重力支援時緊急出力フルパワーだ。自動航行モードオフライン。手動航行に戻す。敵艦隊の勝利が目前だ。面白くない展開だ。